verse 11. It's Hebrews chapter 2. It's Hebrews Hebrews. Chapter 2, verses 5 to 11. AmaHebheru isahluko sesibili kusuka kwivesi lesihlanu kuya kwivesi leshumi nomuvo. If you can read for me, please read from Zulu because I can see abazalwane abakhuluma isiZulu abafuna ukuphatha amaBhayibheli esiZulu. Ebese ke kuba nenkinga masithi akufunde kwelesingisi When now we say we must read from the English version, ebese kwabanye bethu kudumpotiyana. Some of us get confused. Abanye phela bazi nokuthi upotiyane yini. Some don't even understand what confusion is. No, upotiyane. I'm sure Some na don't I'm even sure now understand owazi. what is upotiane is. Hopefully kukhona abawaziyo ngapha ngakithi bawubiza ngokuthi ugudluthukele. Amen. Ngoba inasi ngiyasikhohlwa igama lasesitwana esithanda ukudlala emanzini Because I forgot the name of this esimise animal that komnyevu likes to so play sino near the water. upotiyane ke loyo. That's the name of upotiane. That's the animal that is called upotiane. So akungadumi kupotiyane sisenkonzweni bazalwane. Amen. It's a very noisy small insect. It always Isilwanyana nje sinomsindo omkhulu. Yeah, well, anyway, we will get it one day. It's okay, but most of you, you know upotiyane. Kodwa iningi lenu liyawazi I'm trying upotiane. to remember the English word, but I'll remember just now. Don't worry. Ngizama ukukhumbula nje igama elisho upotiyane ngesiNgisi kodwa ngizokhumbula khona manje. And if you can read for us, I'll get that one sorted out later because it's not so important. Ngokuba izwe elizayo esikhuluma ngalo kalithobiselanga phansi kwezingelosi. Kepha omunye ufakazile kwenye indawo wathi umuntu yini ukuba umkhumbule noma indodana yomuntu ukuba uyinake na? Okwesikhashana wamenza waba ngaphansi kwezingelosi, wamfaka umqhele wenkazimulo nodumo, wammisa phezu kwemisebenzi yezandla zakho, zonke izinto wazibeka phansi kwezinyawo zakhe. Lapho ebeka konke phansi kwezinyawo zakhe kashiyanga lutho okungabekwanga phansi kwezinyawo zakhe. Kepha manje asikaziboni izinto zonke zibekwe phansi kwakhe. Kepha siyambona uJesu owenziwa waba ngaphansana kwezingelosi isikhashana esethweswe manje umqhele wenkazimulo nodumo ngenxa yokuba wahlupheka waze wafa ukuze ngomusa kaNkuluNkulu ezwe ukufa ngenxa yabo bonke. Ngokuba kwakumfanele yena okukhona konke ngenxa yakhe futhi okukhona ngaye ukuba lapho eyisa amadodana amaningi enkazimulweni amphelelise ngezinhlupheko lowo oyisiqalo sensindiso yabo. Ngokuba ongcwelisayo nalabo abangcweliswayo bonke bavela koyedwa, ingakho engenamahloni okubabiza ngokuthi ngabafowethu. Oh, yeah, Upotiane is a dragonfly, for those of us who were wondering what it is. Please, siyacela, ujwayele ukuliphatha noma kuliphathe lapha kumakhalekhukhwini wakho. You must get Okungenani used to ulivule khona ngoba opening the Bible even from your phone angeke sijwayele ukuqala ngalo kulonyaka. Because it won't be a norm for us to start by Now I'm reading reading from Zulu from verse 5, version. Hebrews chapter 2, verse 5. For he has not put the world to come, of which we speak, in subjection to angels. The world to come. Izwe elizayo. So whether we like it or not, Nakuba kuthiwa siyathanda okanye asithandi, there is a world to come. Likhona izwe elizayo. One thing that I've learned Enye yezinto esengiyifundile in my, can I use the word in inverted commas, spiritual walk, uma ngisebenzisa igama kubacaphune elithi ukuhamba uhambo lwami lokamoya with all the religions, whether be African, Asian, European, or whatsoever, Kuzo zonke izinkolo noma yase-Afrika noma We yase-Asia noma all yiphi. Agree with this one thing, that Sonke sivumelana ngalento eyodwa indeed there is God. Ukuthi impela ukhona uNkulunkulu. So whether you put on strings or the hijab, whatsoever you put on, Nakuba kuthiwa nembatha nanoma yini we all agree on this one part. Sivumelana kule ngxenye eyodwa. So in simple terms, Ngakho we ngamafuphi agree with only one verse in the entire Bible. Sivumelana nevesi elilodwa Genesis 1 verse 1. okuGenesis wokuqala ivesi That in lokuqala the beginning God created the heavens and earth. Ukuthi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu We nomhlaba. All agree that there is heaven. Sonke siyavumelana ukuthi likhona izulu. But somehow, the moment we get to the second verse, then everything changes. Kodwa ngendlela thizeni uma sesiza kwivesi lesibili yonke into ibisishintsha. And we then stop inquiring why Sibe some are sesiyeka saying ukubuzisisa ukuthi that kungani abanye bethi He has created the world. Udale umhlaba. And then we don't want to accept it that Asifuni ukukwamukela He will ukuthi wrap up the world and build and give us another one. Uzowugoqa umhlaba usonge bese sinikeze omunye And so, umhlaba. and the writer of Hebrews says that Umbhali wamaHebheru uthi the world to come, uthi izwe lizayo He will not give it or hand it over to angels. Akazulinikezela noma Then I'm reading from verse 6, it says, "But one testified in a certain place, saying, 'What is man that you are mindful of him, or son of man that you take care of him?'" Uthi kepha omunye ufakazile kwenye indawo wathi umuntu yini ukuba umkhumbule noma indodana yomuntu ukuba uyinake na. And it then, please notice the next verse. Cela ukuba niqaphele ivesi Because elandelayo. it's unfortunately one of those quotes that got lost in the interpretation. Ngoba ngebhade elinye leyicaphuno eliye lalahlekela ngacaphuneka kahle Which was missed by interpreters. Eliye lagejwa yilaba bebengamahumusha. And I will be honest, do you know that religion has a Ngizokhuluma way iqiniso. while you're thinking that no, you are being respectful, Inkolo inendlela yokwenza ucabanga ukuthi ngesikhathi uthi uyahlonipha you twist the complete meaning of a thing? Usuphambanisa incazelo ephelele yaleyo. Because they felt, because the question is, what is man that your mind is full of men? That is directed to God. Ngoba umbuso obhekiswe uNkulunkulu ukuthi uyini umuntu ukuthi uzumcabanga Son of man that you take care of him. Noma indodana yomuntu ukuba uyinake na. And it says, you have made him a little lower. The original word there was Elohim. Ithi umenze wangaphansana kuka Elohim okuyilona gama elisetshenziswa. So you've made him a little lower, a little lesser than God Lithi himself. Umenze wangaphansana kancane kukaNkulunkulu uqobo But the lwakhe. Word that is used commonly is angels. Kodwa ma igama elijwayele ukusetshenziswa And it says you've crowned him with glory and honor and Lithi umfaka umqhele wenkazimulo set him nodumo. Over the works of your hands. Wamisa phezu kwemisebenzi yezandla zakho. Now, when Jesus came to restore, I will have to be slowed down. I'll have to slow down in this one. When Jesus came to restore everything as it was in the beginning, Uma uJesu eza ukuzobuyisela into njengoba yayinjalo kusuka ekuqaleni one major or important part was sonship. Okuyiyona engxenye ebaluleke kakhulu eyobudodana. I'm sure we will get a chance maybe because it then in Philippians chapter 2, I usually take from verses 9 to 11, which is common. But when you read from verse 7 of Philippians chapter 2, Uma the last ufunda part, ivesi lesikhombisa kwabaseFilipi isahluko sesibili okuyingxenye ingxenye the last part, okay, you can read, please. Ithi And coming, I need you to start that. And coming in the likeness in Zulu. I'm not sure. Wazalwa waba ngumuntu wabonakala enesimo somuntu. Yes, go on. Wazithoba elalela kwaze kwaba sekufeni yebo ekufeni kwesiphambano. So, and coming in the likeness, that is referring to Jesus. Lokhu kubhekiswe kuJesu ukuthi It weza says, he enesimo coming in the likeness of man. Weza enesimo somuntu. Coming in the likeness of mankind. Weza enesimo ke sabantu. And he being found in appearance as a man. Ukuvela kwakhe wavela njengomuntu. And then it says he humbled himself and became obedient even to a point of death. Lithi wazithoba walalela kwaze kwaba Even sekufeni. a shameful death, that is the cross. Wafa ukufa kwehlazo. Then it says, "Therefore God has highly exalted him and given him the name that is above every other name." Ithi kodwa uNkulunkulu umphakamisile wamnika igama elingaphezu kwawo wonke amagama. That at the name of Jesus every knee should bow, of those in heaven and those on earth and those under the earth. Yo. Ukuthi amagama amadolo onke akhothama egameni No, I likaJesu. don't want to dwell in this part. Angifuni ukuhlala The kakhulu Bible kule ndawo. acknowledges that there are those who are under Kodwa earth. iBhayibheli liyazisa ukuthi kukhona abangaphansi komhlaba. They also, Nabo futhi when they hear the name of Jesus, uma they bezwa bow. igama likaJesu bayakhothama. I know that some of us bow to them, Ngiyazi ukuthi abanye bethu baguqela bona. but they also, at the mention of the name of Kodwa Jesus, nabo they uma bow. kudalulwa igama likaJesu bayaguqa noma Every tongue bayakhothama. confesses that Jesus Christ is Lord. Nezilimi zonke ziyavuma ukuthi uJesu Kristu the glory of uyinkosi. God. Kube inkazimulo kaNkulunkulu. Now, I'm in this part of Hebrews chapter 2. Ngikule ngxenye ke yamaHebheru isahluko sesibili. That he made him a little lower than him, it says. Ukuthi yena wamenza wangaphansana kwakhe. It doesn't mean that Jesus is a little lesser than God. Alisho ukuthi uNkulu uJesu But mncane this refers when kunoNkulunkulu. Jesus is put on earth. Kodwa lokhu kubhekiswe When he ngesikhathi uJesu appears ebekwe in the form emhlabeni. of mankind. Ngesikhathi evela enesimo Then somuntu. only on earth. Ila khona okwathi esesemhlabeni. And then it says in verse 8, "You put all things in subjection under his feet." Yeah. Ithi lapho ubeke zonke izinto phansi kwey'nyawo zakhe. You have put all things in subjection under his feet. Ubeke zonke izinto phansi kwezinyawo zakhe. For in that, when he said he put all things under him, Uma lithi ke ubeke zonke izinto phansi it kwakhe means uJesu. he left nothing that is not put under him. Kuchaza ukuthi ayikho into ayishiya wangayibeka ngaphansi kwakhe. But then he says, "But now we do not yet see all things put under him." Bese lithi manje asiboni zonke izinto zibekwe phansi kwakhe. If you can switch to Amplified Translation for this verse 8 only, it says, "For you have put everything in subjection under his feet. Now, in putting everything in subjection to man, he left nothing outside of man's control. But at present, we do not see all things subjected to him," that is a man. Referring to lichaza nakho ukuthi Referring uma to ethi ulethe ufake zonke izinto ngaphansi kwezinyawo zakhe When it says he has put everything in subjection under his Akalibhekisile feet, nje kuJesu kuphela he's not just referring only to Jesus, kodwa ulibhekise kumuntu. But he's referring it to a man. Uyini umuntu kube umnake kangaka What is man that we are so mindful ukuba of? ubeke So yonke mindful into of, ngaphansi that you have put everything yonke under umsebenzi wezandla zakho ngaphansi every work of your hands, you have put it kwezinyawo under zakhe. his Now feet. uma ubheka around you So now mawubheka eduzane nawe, uyabona thena yonke into eyindala uJehova uyibuyise wayibeka ngaphansi kwezinyawo zomuntu. You can see that every creation God has put it under the feet of man. Kodwa manje umuntu akafuni ukukunaka lokho ngoba But the ukholelwa person, ukuthi a man does not want to pay attention to that because kunamanye a man amandla believes that okuyiwona lezi zinto ezibekwe. Oh God, when we came to town a few years back and eminyakeni edlule ngesikhathi sifika kuleli when dolobha we heard that we were operating under the power of a snake, uma sizwa ukuthi thina kwathiwa sisebenza ngamandla enyoka it felt so embarrassing kwaba into esiphoxa because nesithunaza we kakhulu knew in this verse ngoba that says, sasazi kuleli vesi elithi I love it from according to Psalm 8, ngiyalithanda ke ngokwamahubo that he has put everything under our feet. ukuthi ubeke yonke into phansi kwezinyawo So zethu. including the snake, Masifaka nayo I inyoka. cannot bow to the snake Angikwazi mina ukukhothamela because the inyoka snake is waiting for my ngoba manifestation. inyoka ilinde ukuba So- kuvele mina. How can I ask for power Manje ngingawacela for kanjani something amandla that is lesser than entweni I? engaphansi kwami encane encinyane kunami? So when they tell you about spiritual powers in Uma the bekutshela universe, ke ngamandla was akamoya this not also created by God? lokhu akudalwanga na Because do you know uNkulunkulu? that even the angels Ngoba themselves, uyazi ukuthi ngisho ingelosi they are waiting for you to, to direct them. Zona zilinde ukuba wena To instruct them. uyiqondisile, uyinikeze They were imiyalelo. also set under your power. Zona zabekwa phansi But kwamandla because akho. you lack knowledge, Kodwa ngenxa yokuthi ushoda you're ngolwazi, praying to angels. wena ukhuleke ey'ngolosini. Now, whatsoever God gave you, Nanoma yini uNkulunkulu you akunikeze yona, belittle it so much uyilulaza kangangokuthi that you end up begging ugcina for, usucela begging for something that is lesser than what you already possess. ucela into encane kunaleyo usuvele How usunayo. can you say Ungasho kanjani ukuthi a man of God, a man of God, indoda kaNkulunkulu okanye inceku operates kaNkulunkulu with the power of a snake isebenza ngamandla when enyoka the snake is under his feet? ekubeni inyoka ingaphansi kwey'nyawo zayo? So it means Lokhu kusho ukuthi if witches uma bathakathi get their things to bewitch you, bethola izinto zabo ukuba bakuthakathe, you shouldn't be getting worried akumele wena ukhathazeke because that is under your feet. ngoba leyo nto ingaphansi kwey'nyawo Because zakho. they use creation Ngoba to bewitch basebenzisa you. indalo ukuba See, someone bahlukumeze. recently sends a message saying, Kamuva nje in khona my ungithumelela dream, umyalezo ethi I was ephuphweni lami eating. bengidla. So I'm so happy that abazalwane Ngiyajabula abaningi bayazi ukuthi- thina kunezinto engingasayiphenduli. Many of the believers are aware of the fact that there are so many things that I bavele do not bawele ngapha respond to. kuProphet Nomkhosi So during they that time. go And so- via the prophet. Manje uProphet Nomkhosi sekhathazekile. Now the prophet was Manje worried. nangilomzalwane He ukhathazekile says this uphuphe edle. believer is worried because ngiyabuza ke. in her dream she saw her eating. Mina ngiphendule ini? What am I expected Ngoba to uJesu respond to? uthe, Because Jesus said, NoPaul naye uthi and even Apostle Paul uNkulunkulu said, unamandla okubhubhisa ukudla nesisu. God is able to destroy food and the stomach. Ukudla ngokwesisu. The food is for the So stomach. uphuphe edla. Now the believer Ma dreamt yini mina okufanele ngikhathaze? So why am I supposed to be Kungenile worried? ukudla esiswini. Did you swallow the Uma food? ukudla kungenile esiswini. So if then you swallow Kungani mina the food, to kufanele ngikhathaze your ukuthi stomach, why uphuphe udla? should I then be worried of the fact that you dreamt? Yini angangithumele eating? umyalezo ukuthi uphuphe ephethe imali? Why is he not sending me a message saying she Bazalwane dreamt of bayinqaba. having money? Uma ngabe ephuphe kahle akakuthumeleli. When the believers had good dreams, they don't send the dreams to you. Kimi namtshela ukuthi kulungile usuthi phela. I said, tell her it's good. It's a good dream because she's full. Manje usukhathazekile bakuloyile. Now you are worried that Kulungile they phela kungene bewitched esiswini. you. Yini It's fine inkinga? because you consume. Ukudla ngokwesisu, isisu ngesokudla. The food is for the stomach and the No, stomach oh, is for the food. thank you ndodakazi yami for revealing 1 Corinthians chapter 6 verse Ngiyabonga 13. ngokungambulela leli verse labaseKorinto bokuqala Food for the 6:13. stomach Uthi ukudla and the okwesisu, stomach, isisu singesokudla. Amen. but God will destroy both of Kodwa them. uNkulunkulu uzobhubhisa konke. So you fear witches Wena usaba abathakathi for feeding you food while ukuthi you're sleeping. bakufunze ukudla ngesikhathi ulele. But what they fed you something that is even under your feet. Kodwa bakudlise noma bakunikeze into esingaphansi Why are you so kwey'nyawo zakho. afraid of something that you are so powerful over? Kungani usaba into onamandla ngaphezu kwayo? Angethembe bazalwane ngeke ngiphinde ningithumelele imiyalezo Hopefully, believers, you will yokuphupha no longer nidla. send me any Kulungile phela messages bakunikile concerning ukudla wadla manje the ngenze dreams that you njani? have. They're Ngithi giving ngithi you the phalaza. food. So am I expected to say you must vomit the food? Udlile mos. You've already eaten the food. Qhubeka dlani okunye. Continue eating another Kusho nje meal. wena uphumulanga nasebusuku. Wena ekuseni nje awubreak fast ngoba ufastanga ngesikhathi kulele. In the morning you couldn't break the Vele fast because mawuvuka even during the vele sleep uvulukele you were iqinile eating. vele ngoba So as soon as you get up, continue eating. because we give witches too much credit. Ngoba sinika indawo abathakathi noma sibanikeza We iy'mendlela. honor them so much Siyabazisa kakhulu that when they sneeze we get worried. ukuthi bona ngisho bethimula thina siyakhathazeka. The moment they just sneeze, you get, and you are a Ngomzuzu nje believer. abathimula ngawo vele But you ukhathazeka. know that even that spirit was conquered. Kodwa ngabe uyazi ukuthi nalowo moya Because abathimula whether ngawo that spirit is wanqotshwa. from under the earth, Ngoba lo moya uma whether it is from ungaphansi above, komhlabeni noma but at the ungaphezulu, name of kodwa Jesus, egameni that likaJesu very spirit bows. lo moya uyakhothama. So angels Ngakho iy'ngelosi await your instructions zilinde ukuba wena uzinikeze umyalelo. to tell them what, sometimes there's a time in your life as a believer where Uyazi ukuthi ngesinye isikhathi there njengekholwa will be days kunesikhathi where you will empilweni walk yakho and God will say nothing. la khona. You will walk and paying all attention, the Holy Spirit will just be silent. Uzohamba ohambweni lwakho noNkulunkulu wenze yonke into unake kodwa uNkulunkulu athula ngasho lutho. It shines the light to your understanding of sonship. Lento ikulethe ekutheni wena uqonde Because ubudodana. If you understand your sonship, Ngoba uma Jesus says, uqonda ubudodana bakho uJesu uthi He says, if when during the day when he was arrested at ngesikhathi la Gethsemane, aboshwa khona in that garden, eGethsemane he says, "If I wanted, uthi I would have told ukuba the Father to release bengizotshela ubaba ukuba 1,000 angels." akulule iy'ngelosi to come in and eziyinkulungwane defend me. ukuba zize zizongivikela. He didn't say, "I would have prayed." Akashongo ukuthi mina bengizokhuleka. I think sometimes we pray for the wrong things. Ngicabanga ukuthi ngesinye isikhathi sikhulekela izinto ey'ngafani. We pray for things we should be instructing. Sikhulekela izinto ekumele ngabe sinikeza imiyalelo. When God made man, Uma He says, uNkulunkulu enza umuntu He noma edala made umuntu man in His image. uthi wenza umuntu ngomfanekiso wakhe. And we know that if we carry His image, Siyazi ukuthi ke uma siphethe umfanekiso then it wakhe means we need to start doing as He does. kusho ukuthi kumele siqale manje senze njengalokhu uNkulunkulu enza. Okay, the Bible is clear that God is spirit. IBhayibheli liyacacisa kahle ukuthi uNkulunkulu Now, ungumoya. We understand that if He is spirit, Siyaqonda ukuthi it uma means engumoya with kusho the ukuthi natural eye, you cannot see Him. ngehlo lenyama asikwazi But ukumbona. there is an eye that can see. Kodwa likhona ihlo elikwazi ukumbona. He can see in the spirit, He can see in the natural. Uyakwazi ukubona kumoya, It uyakwazi means ukubona you've been nasenyameni. given capacity Kusho ukuthi wena to unikeziwe see both amandla in the okwazi spirit and ukubona also kumoya nokwazi ukubona in the enyameni. natural. Amen. But you make the choice Kodwa uyazikhethela to see some and not see some. ukuthi okunye ukubone So okunye when it ungakuboni. says, it's also found in Psalm, it's Psalm 8, verse 6 now. Kutholakala It says, encwadini yamaHubo you 8 have, verse you 6. have given human being a dominion. I love Amplified Translation. You have to him given dominion over the works of your hands, and you have put all things under his feet. Lithi umuntu That is mankind. Lithi umuntu umenze wabusa phezu kwemisebenzi yezandla zakho wakubeka konke phansi kwezinyawo Now, zakho. since this be the year of revealing God's glory, Njengoba lokhu kuwunyaka wokwambula inkazimulo I kaNkulunkulu. noticed that ushers were wearing those t-shirts. Ngiqaphelile ukuthi ama-usher Now, abegqoke if lezo this be y'kipa. a year of revealing God's glory, Uma kuwunyaka wokwambula inkazimulo kaNkulunkulu. don't get confused, Ungadideki. because it means the glory that's been revealed to you, Ngoba kusho ukuthi le nkazimulo eyambule you kuwe reveal that. Uyona And oyambulayo. when you reveal that glory, Uma wambula leyo nkazimulo, once the first level has been revealed, uma izinga lokuqala then you selambuliwe, don't stop. awubusanga. You move then from glory to glory. Udlulela kwinkazimulo You don't kwizinga reveal the lenkazimulo glory and the kwelinye, glory is uya finished. kwelinye. Awambuli inkazimulo bese iyaphela inkazimulo. So let me finish this Hebrews in chapter 2. When you check verse 10, Uma ubheka ivesi NKJV, leshumi, it says, "For it was fitting for Jesus, for whom are all things and by whom are all things, in bringing many sons to glory, to make the captain of their salvation perfect through sufferings." Read verse Lithi 10. ngokuba kwakumfanele yena okukhona konke ngenxa yakhe futhi okukhona ngaye ukuba lapho eyisa amadodana amaningi enkazimulweni amphelelise ngezinhlupheko lowo oyisiqalo sensindiso yabo. Please project verse 10, Cela Hebrews ukuba chapter 2. nisivezele uverse 10 wamaHebheru Thank isahluko you. sesibili. He says, is this but in bringing many sons to glory? Uthi ekuletheni amadodana amaningi enkazimulweni. Not just to God, Hayi kuNkulunkulu nje. but Jesus' task was to bring you, oh God, was to bring you to glory. Kodwa umsebenzi kaJesu kwakuwukuba kulethe enkazimulweni. Now, do you know that Ngabe uyazi ukuthi Adam's primary task, umsebenzi wokuqala noma when you read owokuqavile in this ka-Adamu, Genesis chapter 1, verse 26, 27, and 28, uma ufunda uGenesis isahluko sokuqala verse 26, when you read verse 27 and 28, it 28. says, now it's an instruction. Uma ufunda uverse 28 manje After sekuwumyalelo mankind has been made. emva kokuba uNkulunkulu Please esedala note, abantu sicela ukuba niqaphe this ukuthi is not to a male person. Lokhu kwakungabhekisiwe kumuntu ongumuntu wesilisa. Because when you read in Genesis chapter 5, verse 1 and 2, Ngoba uma ufunda uGenesis Amplified isahluko reveals that sesihlanu, i-Amplified both their iyambula ukuthi- names were Adam and Adam. uthi amagama abo bobabili kwakuwu-Adamu no-Adamu. Oh, thank you. This is the book. This is Genesis chapter 5, uGenesis isahluko sesihlanu verse 1. ivesi lokuqala. This is the book, a written record or history of the generation of the offspring of Adam. When God created man, he made him in the likeness of God. Verse 2. And he created the male and female and blessed both of them. And he named them both Wabaqamba bobabili ngokuthi Adam. uAdam. So leli lika Eva liqhamukaphi? So where does the name When, Eve when there's a originate blame from? game in a couple, Uma kulaba abashadikazi kunokubekana certain icala, names stick. kuyaqala kube khona amagama athile avelayo. So the other Adam Lo munye uAdam accepted the wrong name, wamukela igama elingafanele, accepting the name which spoke more of guilt. Wamukela ke igama elalikhuluma kabanzi ngokuba necala. But to God, she still was Adam. Kodwa kuNkulunkulu wayesawu Adam. So when God created both Adams, Uma uNkulunkulu edala bona bobabili oAdam, the first instruction, umyalelo he wokuqala, says, "Be fruitful, multiply." Uthi, yazalanani nande kwelesiZulu lisho njalo. Amen. Uthi khulani ngokwenamba. It says increase in number. Now, do you know that Adam's primary task Ngabe uyazi ukuthi umsebenzi is kaAdam exactly the task that was given Jesus? iwona umsebenzi ofanayo nalowo awunikeza uJesu? Being fruitful and multiplying. Umsebenzi wokuba bathele Adam ithelo chose to baphindaphinde operate in ngebandla. the soulish realm, Genesis 2, verse 7, uAdam wakhetha yena ukuthi asebenze which limited ngokomphefumulo, his power and his effectiveness. okuyiyona nto eyabisikhawula ke amandla akhe And that's nokuthela why kwakhe this ithelo. verse 10 of Hebrew chapter 2 Ingakho uverse 10 wamaHebheru isahluko says, sesibili when Jesus operated uthi uma uJesu his power, he felt it was necessary to fulfill the original mandate. Esebenza ngokwamandla akhe Remember, wabona kusemqoka it's ukuba 1 Corinthians afezekise umsebenzi ayenikiwe It's ekuqaleni. 1 Corinthians chapter 15, verse 45. AbaseKorinte 15 verse It 45 calls both Jesus ubiza uJesu and the first Adam, kanye both noAdam Adams. wokuqala bobabili ubabiza ngoAdam. So there is actually three Adams that we are told of in the same Bible. Kahle kahle kulona leli bible kuno-Adam abathathu esitshelwa It's ngabo. Adam the man, U-Adam oyindoda, it's Adam the woman, no-Adam then owesifazane, a second Adam. Kanye no-Adam Because wesibili. this one is called the second Adam Ngoba lo ubizwa ngo-Adam based on wesibili Genesis chapter 2, verse 24. ngokuGenesis chapter 2 verse For the 24 two shall no longer be two, but they shall become one. ukuthi ababili abasoyo bababili And kodwa therefore, a seyoba man munye. will leave his father and mother and be joined. Ngakho-ke indoda iyoshiya umama wayo nobaba They become wayo, one. Ibe munye noma So inamathele how kumngani. did the other one accept the name Eve Lo is munye beyond my walamukela kanjani comprehension. igama elithi Eva? So in 1 Corinthians 15:45, it calls Jesus the last Adam. KwabaseKorinte 15 verse 45 ubiza In simple uJesu fact, ngo-Adamu saying, wokugcina. Ngamafuphi uthi there is no other Adam who will come akasekho after omunye u-Adamu ozolandela noma ozofika because emva kwaJesu he fulfilled the mandate. ngoba ufezekisile umsebenzi wawunikeziwe kwasekuqaleni. So Adam and Jesus had exactly the same task, U-Adamu noJesu babe nomsebenzi but ofanayo how they ncamashi. chose to manifest Kodwa indlela abakhetha ukuvela ngayo changed the type of results that came. iyona eyashintsha uhlobo So lwemphumela it means eyavela. when God set the first Adam, Uma kusho lokhu kusho ukuthi uNkulunkulu mayebe it was ku-Adamu not just wokuqala, his presence where he set him. kwangakhona nje ukuthi umbeke He ebukhoneni bakhe. set him in glory. Wambeka kodwa enkazimulweni. Exactly the same way when he set Jesus on earth. Nangendlela efanayo uma abeka It ngayo says he uJesu set him in emhlabeni. the likeness of man. Lithi wambeka wamenza wanesimo But Jesus somuntu. chose to continue operating in the spirit Kodwa uJesu wakhetha ukuthi so that aqhubeke yena the vele type of asebenze sonship ngokukamoya that he produces ukuze uhlobo lobudodana are azobuveza sons of glory. kube amadodana ke enkazimulo. Now, Jesus carried this mindset. Oh uJesu God. Wahamba enaloku kuqonda. I usually get stuck Ngivama ukuba in something like this because ngime kulento I'm trying to enjengale say, ngoba but I can ngizama connect that some are now could get lost. Ukusho kodwa ngiyabona ukuthi abanye bayadideka Okay, let me break it noma easy, balahleka. break it down and make it try easier. Ake When ngicacise his kahle. purpose, Jesus' purpose, Ngesikhathi inhloso ngqangi kaJesu, some will say it was death, which I'm not objecting. That is correct. Abanye bangathi inhloso ngqangi kaJesu kwakuwukuba afe But when they say engeke that was the ngiyiphikise. purpose, I always feel like You are Uma bethi only saying kwakuyiyona nhloso ngqangi ngizwe half the ngathi truth. basho iqiniso The elingaphelele. real deal was to bring many sons into glory. Okwakuyiyona nhloso ngqangi kaJesu kwakuwukuthi alethe amadodana amaningi enkazimulweni. Once you understand this Hebrew 2:10, Uma usuqonda le ncwadi yamaHebheru esibili even you are verse even 10, choosy with the songs that you sing uyakhetha ngisho uma kuze emaculweni owaculayo and the things you say out of your mouth. nezinto ozisho ngomlomo Because wakho. you understand that if you've brought to glory, Ngoba uyaqonda ukuthi uma it usulethwe means you've been enkazimulweni restored to your original state kusho ukuthi usubuyiselwe kulokho owawuyikho to kusuka fulfill ekuqaleni your original or your primary mandate on ukuze earth. ufezekise umsebenzi owawubekelwe wona emhlabeni. Now, you know that when God wanted to test Adam, Ngabe uyazi ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu efuna ukuvivinya uAdamu for him to know if Adam understood him, ukuze azi ukuthi ngabe he says, uAdamu wayemqondisisa "Adam, na. go and name all the animals." Genesis 2, verse Wathi Adam 18 hamba uyokwetha zonke 18, izilwane 19. amagama kuGenesis 2:18. And 19. It's Kanye no verse 19. And Adam, in the Bible says, whatever Adam named, IBhayibheli lithi nanoma isiphi iliphi igama aletha leso silwane that was its name. kwaba yilona gama laleso Do silwane. you know that the word name was, that last name is not actually what was in the original versions? Ngabe uyazi ukuthi leli gama lokuqamba akulona igama elalikusihumusho The original term there was "became." Igama lalithi kwaba. Whatever Adam called, Nanoma yiphi into uAdamu ayisho that's what it became. Ilokho isilwane esaba yikho. So he had to understand according to how God sees it. Kwamele aqonde ukuthi uNkulunkulu ukubona kanjani. And when he sees the way God sees, Uma esebona ngendlela uNkulunkulu and he abona ngayo. operates the way God operates. Come on, we know that God operates by speaking. Siyazi ukuthi uNkulunkulu usebenza ngokukhuluma. The power of life and death is in the Amandla tongue. okufa nokuphila That's why the solimini. Bible encourages Ingakho us iBhayibheli and says, those who lisigqugquzela love the tongue, ukuthi labo abathanda ulimi teach their tongue. balifundise ulimi lwabo. Because you cannot eat the fruits Ngoba ukwazi ukudla of a tree iy'thelo you did not sow. Zesihlahla ongasitshalanga. So when God created Uma uNkulunkulu the heavens and the edala earth, He edala spoke. izulu nomhlaba And He wakhuluma. says, "I'm making you in my image." Wathi nawe ngikwenza So in ngomfanekiso simple wami. terms, when the Ngakho earth sees you, uma ke umhlaba ubona the earth wena sees God. umhlaba uzobona Psalm uNkulunkulu. chapter 8, Psalm Amahubo chapter 8, 8, verse 5 and 6. verse 5 nakuverse And 6. also Psalm 82. Kanye Now, when nakumahubo the 82. earth sees you, Uma umhlaba ke ubona wena sees God. ubona uNkulunkulu. And so the earth is awaiting for you to do what God does. Ngakho umhlaba ulinde ukuba wena wenze lokhu Which is uNkulunkulu to akwenzayo speak. okuwukukhuluma. So when you speak as Ngakho uma God, ukhuluma the earth njengoNkulunkulu produces. umhlaba So ubusukhiqiza. whatever Adam called, Nanoma yini uAdamu that's what ayibiza it became. yilokho okwaba That's what yikho. manifested. Yilokho Now, as the okwavela. sons of glory, Ngakho ngaba you njengamadodana need to enkazimulo manifest your glory in this form. kumele inkazimulo yakho uyiveze You teach your ngokwale tongue ufundisa To ulimi lwakho say exactly or mimic or repeat after God. ukuthi usho noma ulimi lakho luphinde lokho okushiwo uNkulunkulu. So even the angels, Ngakho ngisho they iy'ngilosi know that when you operate in your office, ziyazi ukuthi uma wena usebenza ngokwehhovisi Operate like lakho God. usebenza You speak. njengoNkulunkulu uyakhuluma. But now, when you read this version in Psalm 82, verse 5 and 6, Kodwa manje uma ufunda lesi sihumusho kumahubo 82 when you verse 5 read and from 6, verse 1, uma ufunda kwivesi lokuqala if you can, I'm not sure if you can get there quickly. uNkulunkulu ume emhlanganweni woNkulunkulu God uyehlulela sits in the phakathi koNkulunkulu. congregation of gods. uNkulunkulu ume emhlanganweni woNkulunkulu He sits in the congregation. umi He emhlanganweni congregates with gods. yena uxoxisana noma udingida noNkulunkulu. I'm not sure if I'm making it too hard for you to understand. Angazi noma ngikwenza kube nzima In my kakhulu book, na ukuba I niqonde. think this will be the easiest way. Ngicabanga ukuthi nje kungayindlela elula It kakhulu means lokho if God sits in the congregation of gods, kusho ukuthi uma and uNkulunkulu eme when emhlanganweni you are saying woNkulunkulu, when you are praying, you are communicating with God. and uthi uma ukhuleka wena It means, uxoxisana therefore, you noNkulunkulu. cannot pray unless you take the state of God. Kusho ukuthi awukwazi ukukhuleka ze wena uthathe isimo sikaNkulunkulu. So that's why a number of prayers are not answered. Ingakho iningi lemkhuleko Because you want to ingaphendulwa. Pray in a fleshy form Ngoba and wena neglecting your original ufuna identity. Ukhuleka usenyameni ushiya ubunikazi bakho ngokukaNkulunkulu. And verse 5, Uverse 5. it says, "But men Kabanakwazi. Eventually die in this lack of knowledge." Uthi ke abantu Darkness. Bafa ngenxa yokushoda ngalolu Because lwazi. The darkness that is revealed there Ngoba ubumnyama is obuvezwa exactly lapho the darkness that is revealed in Hosea 4. Ubumnyama obufanayo nalobo obuvezwe encwadini kaHosea 4. "My people are perishing because they are in darkness." Uthi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuthi basebumnyameni. So if God stays in the congregation of gods, Uma uNkulunkulu ema emhlanganweni woNkulunkulu, it means when you approach God, kusho ukuthi uma uza you kuNkulunkulu approach from the restored view. Uza ngokomumo osubuyiselwe kulokho wawudalela ukuba yini. See, the example is made in Matthew chapter 17, verses 1, 2, and 3, Isibonelo senziwa kuMateyu where 17 verse 1 Jesus 2 and takes 3. three of the disciples to pray. La uJesu ethatha abafundi abathathu They ukuba don't pray, ayokhuleka. he's praying. Abakhuleki But uyena while okhulekayo. he is praying, verse 2, Kodwa esakhuleka kuyivesi lesibili, he is glorified. Yena wabe sekhazimuliswa. The other translations say he was transformed. Esinye isihumusho sithi isimo sakhe sakho. And some are saying he was transfigured. Ezinye isihumusho sithi waguquka. And then it explains the form of the change of manifestation. Libe sesichaza ke uhlobo lokuguquka Because it kwendlela then reveals abonakala that ngayo. the transfiguration manifested on his face. Lithi uguqulo kwesimo Hey. sakhe kwabonakala That's ebusweni bakhe. because the whole body was covered with clothes. Kungenxa yokuthi umzimba wakhe wawembethe. So his face shone. That means he Ngakho-ke was glorified. Ubuse bakhe bakhanya. Because the glory changes even your appearance. Ngoba inkazimulo ishintsha ngisho indlela obonakala ngayo. And the reason this is manifesting, Isizathu esenza ukuthi it is lokhu because kuvele he is in prayer, ingenxa yokuthi praying as uyakhuleka a son, ukhuleka njengendodana not as mankind. Hayi njengomuntu nje. Whatever is born of God is God. Oh. Konke okuzelwe uNkulunkulu Whatever is uNkulunkulu. born of God, that says, it says in 1 John 4. 1 John chapter says, "Whatever is born of God overcomes Ethi konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. the natural." It overcomes. So whatever is born of God is God. Because there's no way you can conquer the natural if you are not in a. See, the secret in the fight between David and Goliath Kuyimpi phakathi kwaGoliath is the noDavid. Approach of these two. Indlela abeza ngayo Goliath bona is in bobabili. a natural form. UGoliath usenyameni. And David accepts the deity, the godliness. uDavid yena He wamukela knows that what uNkulunkulu. will finish the flesh, Uyazi ukuthi what into will ezoqeda conquer inyama, mankind, okuzonqoba what will okuzonqoba conquer abantu, this product of sin. Okuyiyona okuzonqoba lo Because mkhiqizo according to wesono. Genesis chapter 6, Ngoba ngokwaGenesis Goliath is a product of sin. uGoliath umkhiqizo wesono. He knows that the only way to conquer that Uyazi ukuthi indlela anganqoba ngayo is lokho obedience. kumphumela wesono ukubalalela. Manifesting God. Look, when he picks up stones, Uma ethatha ecosha amatshe, the part that we usually miss le ndawo esijwayele ukuyigeja is these two parts. We Ilezi always, I know ngxenye. That we focus more on the clothing that he Ngiyazi puts on. ukuthi sigxila kakhulu kwisembatho But we lesasembatha. forget the part where he says, "No, I'm not used to this." Sishiya le ngxenye athi mina Because I'm angijwayele lokho. used to the manifestation of the word. Ngoba mina sengijwayele So in picking up ukwambula the noma stone, ukuvela the ngokwezwi. Power is not in the stone, Ekucosheni but amatshe it is in amandla what awekho I ematsheni. Instruct the stone to do where it Kodwa lands. amandla akulokhu engiyala itshe ukuba likwenze. It feels it's a bit too much, I think. Because Jesus came to restore us to this understanding Ngoba uJesu weza ukuba azosibuyisela kulokhu kuqonda that we are gods or ukuthi of thina God. Singonkulunkulu singaba kaNkulunkulu. So there's no way God can give birth to anything but God. Akunakwenzeka ukuthi uNkulunkulu angazala enye into ngaphandle kokuzala uNkulunkulu. Please note that this whole teaching is based on John chapter 3, verse 3, amplified. Sicela niqaphe ukuthi sonke lesifundiso sincike kwincwadi kaJohane isahluko No one sesithathu, can do verse these things, verse 2. No one can do these things except the heavens are with him. Uthi akekho umuntu ongenza lezi zinto ngaphandle ukuthi amazulu And abe his naye. Response is not that only, but except one is born from the heavens, Indlela aphendula of the ngayo ukuthi heavens, akukhona lokho kuphela anothen, kodwa umuntu from engenza lokhu above. uma ezalwa ngokaphezulu. That one cannot experience God, Lowo akakwazi cannot ukuzwela experience uNkulunkulu. the kingdom of Akakwazi God. ukuzwela umbuso kaNkulunkulu. Now, then we miss when, therefore, when we read Isaiah chapter 55. Manje sibe sesigeja uma sesifunda incwadi ka When we read this verse 8, 55. When we read Isaiah, okay, I think also maybe just let's correct the doctrine before we move further. Cabanga ukuthi ake siqondise lesifundiso ngaphambi kokuba siqhubeke. Once you pick a verse somewhere in the middle of a reading, Uma ucaphuna ivesi elithile sometimes ngesikhathi ufunda, you miss what it means because the rest of the information is left above. Ngesinye isikhathi uyageja lokhu okuchazewa ilelo vesi ngoba imininingwane eminingi ingaphezulu Sometimes kulamavesi you angaphezulu. will read Ngesinye isikhathi the uzofunda chapter and say, "Okay, I'll start from verse 1." ufunde lesi sahluko uthi mina ngizoqala kuyivesi lokuqala. And get confused because that verse starts by saying, "Therefore." Ubese uyadideka ngoba lelo vesi liqala ngokuthi ngakho. It means it's a continuation of something else that Kusho was ukuthi before it. lokhu kuqhubeka la bekugcinwe khona Or kuyivesi maybe elingaphambilini. just a disclaimer. Mhlambe nje uma If you are lazy, uma umuntu you won't ovilapha understand the Bible. awuzuliqonda iBhayibheli. Because it will say, Romans chapter 8, verse 1, "Therefore there is now no condemnation to them who are in Christ." Ngoba baseRoma 8 bazothi akusekho ukulahlwa kuloba kulabo It abakuKristu. means there was something that was said in chapter 11. Okusho ukuthi kunento eyayishiwo When you kwisahluko read esingaphambili. Genesis chapter 12, verse 1, Uma ufunda it will uGenesis say, 12 verse 1. God had said to Abraham, "Leave your people and your kindred." Now, Lizothi uNkulunkulu wayethe kuAbrahama shiya lithi abantu uNkulunkulu bakho. wayethe. uNkulunkulu wayethe. Okuchaza God ukuthi had said. kufuneke mawufuna ukwazi lapha ukwenzakala Which verse 1, actually kufuneka means ukuthi that ukhethe amavesi when you ambalwa. want to understand what From is the previous happening, chapter. you must And read the so you read Isaiah chapter 55, a famous quote when we pray. Ubusufunda uIsaiah chapter 55 When okuyisicaphuno you read this verse, esidume "Oh kakhulu Lord, for esicaphuno uma my sikhuluma. ways are higher, your ways are higher than our ways." Uma uthi indlela zakho Nkosi ziphakeme kunezethu. And so miss God in that part. Ebese uyamgeja uNkulunkulu kuleyo ngxenye. Because when you start reading from this Ngoba uma uqala ufunda kuleli and verse thereafter pray, ebese uyakhuleka emva kwalokho you've missed the whole thing. Usugeje So wonke umongo. your whole understanding is wrong. Ukuqonda kwakho ke sekuphambene. So when we say we have God's thoughts, Uma sithi thina sinemicabango you say kaNkulunkulu blasphemy and you block yourself, you build a wall against anything that you will ever say uthi thereafter. wena lokhu kuhlambalaza bese wakha udonga kuyo yonke into Because ezoshiwo you emva kwalokho. read, your reading started from the wrong point. Ngoba ukufunda kwakho kuqale You kwiphuzu lack elingafanele. understanding. Awunakho ukuqonda. Except you have the thoughts of God. Ngaphandle kokuthi ube nemicabango You cannot kaNkulunkulu, speak like God. awukwazi ukukhuluma Because then njengoNkulunkulu. in Romans 8, 19 to 22, Ngoba- nature is waiting for the manifestation of the sons. Ithi indalo ilinde Which ones are ukwambulwa those? kwamadodana obani lawo It's madodana? the glorified sons, Ilawo madodana the ones that are full of glory. lawa agcwele So when you inkazimulo. show up before nature, Uma wena uvela phambi you reveal kwendalo glory. wambula And when inkazimulo. nature releases Uma that, you continue isivula revealing lokho, more glory uyaqhubeka wambula from inkazimulo glory elandelayo. and further Usuka glory kwinkazimulo uya to kwenye another inkazimulo, glory. uye kwenye But it inkazimulo. starts from the first Kodwa step, iqala understanding who you are uqala ngokuqonda ukuthi and what ungubani you can manifest. nokuthi yini So ongayambula. when you already are, you yourself are blaspheming, Uma wena when you are saying, "But we usuhlambalaza, cannot have God's uthi thoughts." asikwazi ukuba nemicabango And we kaNkulunkulu. ask you, "Why do you say that?" Siyakubuza ukuthi kungani usho You say the njalo. Bible says Uthi so. iBhayibheli It lisho says, "My njalo. thoughts are not your Lithi thoughts." imicabango yami And akuyona we say, imicabango "But yenu." you are a liar. Kodwa sithi thina wena ungumqambi manga. Let's read this verse. Ake silifunde leli verse ngokuba imicabango yami ayisiyi imicabango yenu. So the problem starts here. Inkinga ke Who iqala la. is God speaking to? uNkulunkulu ukhuluma nobani? Verse 3. Bekani izindlebe nizwe nize kimi. "Incline your ear and come to me." It means God is speaking to those who are not in Him. Lisho ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nalabo abangekho kuye. There's no way he can say, "Come to me," Akunakwenzeka ukuthi angathi when wozani in kimi. Romans chapter 8, verse 11, Uma kwabaseRoma it says 8 the verse same 11, spirit that raised ethi Jesus uma from the ethi dead lo moya owavusa uKristu now lives kwabafileyo, inside us. manje usuhlala Jesus kithi. said in John chapter 4, KuJohn chapter "The 4 uJesu water that uthi- I give, uthi amanzi anyone who engiwanikezayo, takes a sip wonke of that lo muntu water, ophuza out of that kulamanzi, one shall flow rivers esiswini of sakhe living waters." kogobhoza imifula yamanzi And so okuphila. in Revelation chapter 21, Kusambulo it 21, says, now speaking about the rivers of life, Usekhuluma it ngamanzi ke says okuphila. on both sides of the rivers of Uthi life, kuyona le mfula there was the yokuphila, tree of life. kwakunomhlahla sokuphila. So anyone who partakes of that Wonke tree umuntu oye lives. wahlanganyela kulesi sihlahla sokuphila uyaphila. Even in fact, even when you try to understand the teaching of Genesis 3, Ngisho uma uzama ukufunda ukuqonda isifundiso sikaGenesis 3, it speaks about the tree which was in the midst. Sikhuluma ke ngesihlahla sokuphila esasinga And esasiphakathi because the ensimini. wrong teaching says, Ngoba isifundiso no, that esiphambene tree was sithi- planted in the center of the garden, sithi leso sihlahla satshalwa when maphakathi actually the nensimi. original teaching is Ekubeni isifundiso the sangempela tree was sithi- in the midst, sithi lo which means isihlahla it was sasiphakathi. suspended. Okusho ukuthi It was between the heavens and the sasiphakathi kwamazulu nomhlaba. So these two trees, all the other trees were on earth. Zonke izihlahla But it says zazisemhlabeni in the midst. kodwa lithi lesi sihlahla sasimama phakathi. That's why Ingakho when Jesus says in John 4, uma uJesu kuJohn 4 ethi "Whoever drinks of this water will thirst again." uthi wonke ophuza But lamanzi the water that usazobona I give kodwa mina amanzi give engiwanikezayo eternal life. anikeza ukuphila And whoever okuphakade. drinks of that one. Wonke Now he ozophuza speaks lawo also manzi. in Lokhu- John chapter 7, verse 37 and 38. Lokho kusho kuJohn 7 Quickly, 37 quickly, verse please 38. display John chapter 7, verse 37 and 38. Quickly. Yo. Oh, you're too slow. You've been doing Kepha well. ngosuku lomkhosi lokugcina uJesu wasukuma wamemeza wathi uma kukhona owomileyo makeze kimi Yes, aphuze. read on. Okholwa yimi njengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi aphilayo. Awuphinde lo verse 37 and 38, son, please. Kepha ngosuku lomkhosi lokugcina uJesu wasukuma wamemeza wathi uma kukhona owomileyo makeze kimi aphuze. Okholwa yimi njengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi aphilayo. Now, imfula yamanzi aphilayo. Now, jump to Revelation chapter 21, verse 1 and 2. Verse 1 and 2. Ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha ngokuba izulu lokuqala nomhlaba wokuqala kudlulile nolwandle alisekho. Ngabona umuzi ongcwele iJerusalem elisha wehla uvele ezulwini kuNkulunkulu. Then jump to chapter 22, verse 2. Oh, verse 1 and 2. Verse 1 wayesengikhombisa umfula wamanzi okuphila. Okay, repeat that. Wasekhombisa. Wayesengikhombisa umfula wamanzi Then he okuphila. Showed me a pure river of what? Of water of life. Life. And read on. Verse 2. Phakathi komgwaqo wawo nomfula kuleli cala ngakwelinye kukhona umuthi wokuphila owawuthela izithelo So eziyishumi the nambili. Same tree that was suspended, which was then later on in chapter 3 of Genesis was covered by the angel. Wona lo muthi owabusumbozwa ingelosi kuGenesis chapter 3. Oh, please don't miss this. Cela ukuba ningakugeji lokho. It says when you read Hebrews chapter 4, verse 12, Uma ufunda amaHebheru 4 verse NIV 12 says, "For the word of God is living, lithi ngoba izwi likaNkulunkulu sharper liyaphila than any two-edged sword." libukhali kunenkembe esika nganhlangothi zombili. So, a kind of sword that can even divide a soul and spirit. Uhlobo lwenkembe kwazi ukuhlukanisa This umoya was a kind nomphefumulo. Of sword Lolu kwakuwuhlobo that was lwenkembe given an angel in Genesis chapter 3 to protect the tree. Olwanikezwa ingelosi And kuGenesis Jesus chapter calls 3 ukuba himself ivikele the bread of life. Isihlahla In John uJesu chapter 6. kuJohn chapter 6 uyibiza ke ngesinkwa sokuphila. And, oh God, is it too much? So if Jesus is the bread, Uma ke uJesu and he eyisinkwa also calls himself the, the wine. His blood is wine, he says. Aphinde abize igazi lakhe Or he njengewayini. calls wine his blood, Abize whichever. iwayini njengegazi And then lakhe. in chapter 7, Bese where we kusahluko just read, 7 he la says, when besifunda you are khona. thirsty, Uthi ke uma womile, the water that I give. Amanzi mina lawo engizokunikeza And wona. in simple terms, what he releases over your life, his word. Ngamafuphi uthi lokho akusho empilweni It yakho gives kuyizwi water lakhe. of life. Lokho kube And he sekunikeza says that amanzi water okuphila. stays in your belly Uthi lawo manzi ahlale and esiswini it sakho. flows out of Alokhu your belly. egeleza kusuka Now, esiswini when sakho. it speaks about the river of life, Uma ekhuluma ngamazwi the water amanzi of life okuphila, amanzi it's okuphila. not suspended elsewhere, Akhona but it's akubekiwe endaweni hidden ethizeni. inside you. Kodwa lawo manzi When afihlwe you get ngaphakathi to kuwe. study what's hidden inside Usuqala you, ufunda out ngalokho of your okufihlwe belly, ngaphakathi kwakho then esiswini you get to sakho. see the tree of life. Usuqala ubona umuthi That is, wokuphila. your life is hidden inside Okusho you. ukuthi impilo yakho ifihlwe That's why ngaphakathi the kwakho. power of life and death is in your tongue. Yingakho amandla When you okuphila understand what nokufa is hidden asesolimini inside, lwakho, uma you uqonda get ukuthi to yini efihlwe speak ngaphakathi, right uqala and you usukhuluma partake of the ngendlela tree of efanele, life. bese uhlanganela emthini wokuphila. But your problem, Inkinga yakho, you keep saying with your mouth, "But I don't think like God." ulokhu uthi ngomlomo wakho But he angicabangi says to njengoNkulunkulu. those who are outside. Kodwa lokhu ukusho kulabo abangaphandle Let's go back to kombuso Isaiah wakhe. 55. He says, "Incline your ears." Uthi bekani indlebe yenu. Read on, from verse 3, once again. Isaiah 3. 55, verse 3. We'll just read this and close. Bekani izindlebe nizwe nize kimi uyophila umphefumulo wenu. Yes. Ngiyokwenza nani isivumelwano esiphakade izenzo zomusa oqinisekileyo zikaDavid. Verse 5, time is not on our side. Bheka uyobiza izizwe ongazazi Yo. Nezizwe ebezingakwazi zigijimele kuwe ngenxa kaSimakade uNkulunkulu wakho nangenxa yongcwele kaIsrayeli. Why? Read on. Ngokuba ukudumisile. Can you read this one from English? Carmen? Surely you shall call a nation to you. Okay. Surely you shall call a nation you do not know. Yes. And the nations who do not know you shall run to you. Why? Because of the Lord your God and And the Holy also- One of Israel, for he has glorified Once you you. have been glorified, born of Christ, Uma usukhazimulisiwe Born of usuzelwe heaven. ngokukaKristu usuzelwe Born ngokwasezulwini glorified. usuzelwe you've been given ukhazimulisiwe capacity to call nations. usunikezwa amandla okubiza izizwe. So when you read this Isaiah chapter 60, verse 1 and 2, nations shall come into their glory or into your rising. Ukuthi izizwe ziyofika noma ziyoza It is ekukhazimuleni out of kwakho. what you've been born into. God, time is not on our Lokhu side. Yes, read verse 6. Then it speaks to this one who has returned to God. Likhuluma ngalo osebuyile 6, weza quickly. kuNkulunkulu. Mufuneni uSimakade esanokuthola, nimbize eseseduze. Now, you cannot call the God who's already in you, right? Awukwazi ukubiza uNkulunkulu osevele sekuwena. He first said, "Come to me," in verse 3. Uqale kuverse 3 wathi wozani kimi. Then he says, Seek me, Manje uthi you ngifuneni will find me." nizongithola. And verse 7 says, "Let the wicked forsake his ways, Uverse 7 uthi omubi makashiye indlela and yakhe the unrighteous forsake his thoughts." nomuntu owenza ibe mibi The imicabango unrighteous, yakhe. please underline his thoughts. Lo omubi Let the imicabango wicked yakhe. forsake his ways. Omubi makashiye Let indlela the yakhe. sinner forsake his ways. Lo oyisoni makashiye And noma the laqaze indlela unrighteous, zakhe. I'll say again, and the righteous forsake his thoughts. Nalo olungileyo akashiye imicabango yakhe. Let him what? Return to the Lord, Akabuyele eNkulunkulu. and God will have mercy on him. uNkulunkulu uzoba nomusa kuwe. And to our God, for he will abundantly pardon. KuNkulunkulu wethu ngokuba He uyawuxolela says, noma "For thethelele. my thoughts," you who are outside, Uthi ke imicabango yami "for ubhekise my kulabo thoughts are not abangaphandle. your thoughts, Uthi ngoba imicabango yami akusiyo neither imicabango my yenu. ways your ways." Ney'ndlela zami akusizi iy'ndlela zenu. Because he also said in chapter 40, same book, Isaiah, Ngoba ku-chapter 40 kuyona le Verse ncwadi kaIsaya kuverse he 5. says, "The glory of the Lord shall be revealed. Uthi inkazimulo kaNkuluNkulu And iyobonakaliswa. all flesh, whether you are a believer or not, Bonke abantu noma yonke inyama all noma uyakholwa flesh noma shall awukholwa see it. yonke inyama They iyoyibona shall see it together. Bayoyibona It bonke. means they will gather around about you Kusho ukuthi bayohlala and baqoqane begin to maduzane speak nawe about you. Ebese beyaqala manje As a bakhulume child of ngawe God, bakhulume nawe njengomntwana don't get kaNkulunkulu. troubled by what they say about you. Ungakhathazeki ngalokho abakusho ngawe. Because it's because of the glory Ngoba kungenxa yenkazimulo that is upon you. ephezu kwempilo So yakho. you don't fight back because they were talking about you. Awulwisani nabo Whether ngenxa it yokuthi be bebekhuluma good or ngawe bad. nakuba kuthiwa kuhle noma Because it's kubi. the glory that attracts them. Kungenxa yenkazimulo They kuyiyona see you ebahehayo. through the glory. Bona bakubona So it's ngokwenkazimulo. up to you to respond gloriously. Kukuwena ukuba ke uphendule And reveal the ngokukhazimula glory. ebese wambula nenkazimulo. And verse 13, Verse 13 kuverse 40. chapter Kuchapter 40, verse 40, 13. sorry. Kubani oqondise umoya kaSimakade Yes. wamfundisa waba ngumeluleki wakhe na? Yo, read down verse 14. Welulekana nobani waze wamnika ukuqonda wamfundisa indlela yobulungisa wamnika indlela yokwazi. Verse 13, who has directed the Spirit of the Lord? Old Testament. Who has directed the Spirit of the Lord Kubani oqondisa umoya kaSimakade as his counselor? Njengomuntu omfundisayo noma omelulekayo? With whom did God take counsel or instruction? UNkulunkulu welulekana nobani? Who has directed the Spirit of the Lord? But now, when you read in 1 Corinthians chapter 2, Uma ufunda kwabaseKorinto bokuqala isahluko sesibili verse 16, the kuverse last verse, 16 ivesi lokugcina it repeats what you just read in Isaiah. Read. Liphinda lokho esikufunde encwadini kaIsaiah For ithi who has known the mind of the Lord that he may Please, once instruct again, him? repeat. These guys who are deploying are taking too long. Yes? For who has known the mind of the Lord that he may instruct Can you him? read from Zulu? Ngokuba ngubani owawazi umqondo wenkosi ukuba angaze Angithi ayifundise na? sisafunda into eyodwa. We are still reading the But same now thing. a New Testament believer who has been glorified. Manje ikholwa leTestament elisha A new creation in Christ. indalo Read the entsha whole thing. kuKristu. For who has known the mind of the Lord that he may instruct him? But we have the mind of Zulu. Christ. Ngokuba ngubani owawazi umqondo wenkosi ukuba ngaze ayifundise na kepha thina sinomqondo kaKristu. May you embrace the mind of the Lord. Amen. May you embrace the truth. Amen. May the Spirit of the Lord reveal who you are to you. Amen. May your nature reveal your character. Amen. Reveal the things you are powerful over. Amen. Everything has been set under your feet. Amen. You may be owing somebody. You may be so deeply indebted, but even that debt is under your feet. Amen. May you accept the truth that you have the mind of God as the child of God. May you learn to speak to the atmospheres, for the atmospheres are waiting for you to speak. And when you address the atmospheres will respond because you are showing understanding. Amen. Can we stand? Singasukuma sime ngezinyawo. The atmosphere is changing now. For the Spirit of the Lord is here. The evidence is all around. For the Spirit of the Lord is here. Overflow, overflow in this place. Fill us with your love, your love surrounds us. You're the reason we came to encounter your love. Your love surrounds us. You've got so much, child of God, Mntwana kaNkulunkulu kuningi onakho hidden inside you, okufihlwe ngaphakathi kuwe kept just for you. Okugcinelwe wena. It's not potential. Akuyona into ongahle uyenze. As English would say. Njengoba isiNgisi sisho. Because English will say you have potential. Ngoba isiNgisi noma English ibeke ngathi yinto And I'm ongahle saying you uyenze. have dunamis, Kodwa ngithi mina unamandla the power unedunamis. from on high. Amandla avela phezulu. You have power from heaven. Unamandla avela ezulwini. You are carrying glory Uphethe inkazimulo as a symbol. njengophawu. When someone looks at your face, Uma kukhona obheka they ubuso see the bakho, glory of God. ubona inkazimulo When the kaNkulunkulu. situation sees you, Uma izimo zibheka wena, sees the glory, zibona does inkazimulo, not see the sin, aziboni isono, does not see the mistake, aziboni amaphutha, does not see the mishaps. aziboni ngisho ukuphambana, They do not aziboni ngisho amabhadi. aziboni ngisho amabhadi, They see the true nature of kodwa God. zibona imvelo ephelele All okuyiyona that kaNkulunkulu. you and me ought to do Okudinga ukuba mina is nawe to sikwenze, step up to our true ukuba nature sikusukume sime and kwimvelo manifest whom He says we yethu, ebese are. siveza I'm lokho saying athi there's so siyikho. much glory of God. Ithi iningi inkazimulo The glory is kaNkulunkulu. upon you. Inkazimulo It's ingaphezu over you. kwakho, iphezu It's on kwakho, your side iseceleni and kwakho, on your face. inangaphambi And it's kobuso full, bakho. it's in your tongue. Isolimini It's on your lwakho, belly. iseswini You are so sakho. full of life, child of God. Ugcwele uphila, May mntwana you learn to kaNkulunkulu. stand on the Engathi ground. ungafunda ukuma, Stand uzinze, according to His word, ume ngokwezwi believing lakhe, His word. ukholwe izwi Start lakhe, declaring uqale usho as He manje, says you are, you njengoba are. ethi unjalo unjalo. Stretch your hands just a little bit. Yo. Father, these are they that came expecting for the manifestation of your power, favor, glory, and anointing. Father, we pour your anointing upon them. Yibo laba badele ngisho nesimo sezulu esishisayo. Bathi kodwa thina sifuna inkazimulo kaJehova. Sithi moya oyingcwele bagcwaliswe ngawe. Nkosi uJesu igazi lakho uma libahlanza laba labashiya bekhazimulisiwe. When your blood, Lord Jesus, cleansed these ones, it glorified them. It left them full of glory. It left them full of life, left them full of anointing, left them full of power. Father, as they take each and every step, it's a step of faith, it's a step of power that the situations are accepting that these who are so full of power, these are the ones who are untouchable. So the situation is waiting for them to react, and the way God's reacting is by speaking. Father, teach them to speak your word, teach them to speak your mind, teach them to speak your instruction, teach them, oh Father, to command, because that's what kings do. Kings release commandments, kings command situations. May they command situations, may they instruct situations. Oh Lord, I pray and speak this word upon their lives, that they shall speak upon their families, they shall speak upon their children, and whatever is ungodly, I declare right now in the name of Jesus that that thing is nullified, that thing is brought under their feet. Whatsoever was created, whatsoever that was created, whether it be bewitchment, Father, I speak your word upon them. It is under their feet. Even sickness, Lord, even sickness that is in their body, I'm saying upon that sickness, I release fire, fire from on high. It's filling up the body. Whatsoever is ungodly, it is quenched upon their lives. It is burning. It is burning in the name of Jesus. The word of the Lord, that is power, is burning whatsoever that is not supposed to be in their lives, so that they can command the things that is rightfully theirs. Father, they are commanding, they are calling things that are hidden in the deep, for deep calls unto the deep things of the spirit, the deep things of the kingdom. Father, they are calling from the deep, they are calling from above, that everything that they have, for the earth is the Lord's and everything that is in it. But the Bible says, Father, you have given the earth to the kingdom, to your sons, to the children of men. And Lord, these are they that are going out today to dominate. These are they that are going out today to take over. These are they that are going today out to instruct the conditions, to instruct the situation. They will speak even upon temperatures, even those who listen, because the gods have arrived. The gods have arrived. The gods are here. The gods are in this town. The gods are in that house. The gods are in that workplace. The gods are in that situation. The gods have arrived. The gods are here. The gods are speaking. The gods are taking over. Take over, children of God. Take over, children of God. Wherever you show up as God. However you show up as God. You are taking over. Overflow in this place. Fill our hearts with your love. Yeah. We came to encounter your love. Your love surrounds us. Overflow, overflow in this place. Fill our hearts with your love. Your love surrounds. Let's repeat this part with everyone. Your hand on your belly. Overflow. Put your hand in your belly. Your love surrounds us. Overflow in your belly. Overflow in this place. Put your hand in your belly. With your love. Your love surrounds. Overflow your hand in your belly. Overflow, overflow. In this place right now, Jesus. With your love. Come on, guys. Your love Yeah. Overflow, overflow, overflow. I need more of that. I need more of that. Margot, come on, come on, Margot. Your love surrounds. Baba. Uyazi yini ukuthi uma i-overflow izoqala from your belly, it will go down to the south, to the north, to the east, to the west of your body. And there's nothing ungodly that will have a place in that body. There's nothing that will ungodly that will have a place in that body. So put your hand once again in your belly. Put your hand once again in your belly. Yes. Overflow, overflow, overflow. Overflow in this place. Ooh. Shaprakatos tabele teketele diam. Overflow, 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 overflow. In this place, fill our hearts with your love. Overflow, overflow, overflow. Your love surrounds us. One more time. Lord, overflow, overflow in this place.